Kiko, e ultimo release, basta rato caba. Basta rato, no? Sí. Basta rato. Pero basal, ba, barranca sali aña nobo, den caso kinan cu algo unexpected, algo no no espera esaki, vamos decir. Sí, no, esaki ta mi release nobo, Pan cu Keshi. E tin eigenlijk un betekenis su tras, e pan cu keshi ta manera un luho eigenlijk si bo pens'e, manera no ta tur hende kisas ta tin acceso na dje. Anto ora nos tabata chikito, ami cu mi rumannan, mi tata no tabatin echt e miho trabao ora nos ta chikito. Dus, e pan ku keshi tabata un kos ku manera ami ku mi ruman hòmber foral nos tabata warda nos pan ku keshi pa nos bai kome na kas huntu despues di skol. Dus, mainta nos no ta kome mes. Anto despues nos ta wanta nos pan ku keshi pa nos por manera lunch huntu bo por bisa. Ya di chikito kaba nos tabata manera, ah no, ban kome pan ku keshi despues di skol huntu. Korekto. Dus ei ta manera e luho pa nos tabata un momento ku nos por a kompartí huntu basikamente. Tremendo. Den e kaso akinan, baki su un drill. Un Drill drill, comercial. sí, Vamos drill poner así. comercial. Bo sa ya, hopi hende conoce mi pa ta comercial Yes, caba. yes. Anto eigenlijk prome cu tur e cosa melodico cu mi ta conoci p'e, ta eigenlijk m'a cuminsa rap. A cuminsa rap, rap, rap. Anto despues m'a bisa mi ruman homber, anto mi ruman homber ta hopi importante den mi Carera. carera di musica. Anto mi a bisa, ey, bo sa, mi ke zona riba radio un dia, pasobra mi sa, den mi kabes rap no tabata bai hasi, den mi kabes, no, mi no ta bai logra ku rap. Anto dor di esei, mi a bai kuminsá hasi konan melódiko, pero manera bo ta tende e drill kinan, e pan ku keshi ki, e ta djis pa mustra bo ku, oh, no, e guy aki ta bezig ku algu einan, si, e ta bezig kuné. Sa. By the way, bo tin un movement tambe, bo a kuminsá un movement di connect de mayoria artista local tambe hunto. Dus no solamente Aruba, pero Curaçao, Bonaire, tur hende, mi ta den grupo básicamente, pero tur hende ta ahí. E ta eigenlijk un cosa manera pa nos tur por tin mas union anto mas conexion. Bijvoorbeeld si ami tin mester di un persona pa ban bisa traha un beat pa mi, mi ta djis tira den e group chat, ey, ken ta available, laga sa, mi tin tal proyecto. Anto eigenlijk p'esey ta pa tur hende cu tin talento na Aruba nos tur por gewoon connect. Connect mane, connect ma lihe practicamente. Nice. No, no, no. E ta great cu ba bin cu e iniciativa. So, algo eigenlijk tabata nodig. Vamos poner así. Sí. Het algo sowieso. Tu entra PDP anto ahora que na nos tiene tambe den caso que na. Ta asina fácil. Yes, sir. Asina fácil pa haci. Exactamente. Delroy, pa lo cual ta e tipo di canción aki nan drill den caso que nan. Ta algo nos expect mas tipo den aki? Sigur cu sí. Aña ki nan sí mi no ta bai limita mi mes na un cierto tipo di muziek. Sowieso mi lo tin mi canticanan comercial, con nan pa radio, con nan pa tur hende, ban pone asina. Pero leu a leu tambe bo por verwacht gewoon cu mi ta bai mustra bo un otro banda di mi, si ta kisas riba un drill, si ta por ta riba un pop. Ma aña pasa mi a haci un pop caba esun di Body. Anto e reactie tabata hopi bon caba. Anto ya einan caba bo por wak, mi a cuminsa rap un tiki mas caba. Si, correcto. Y Body tambe ta, si mi no ta erra, e ta mas tanto ingles tabata, toch? E tabata un 50-50, tabata mitad mitad. Si. Nice, Delroy. Tremendo, pabien cu bo new release. Si nos ta pendiente pa sigur mas di locual ta bira bo proyectonan cu tin na caminda. Delroy Talk semper ta conoci pa manera cu sa con track, ruman cu e ta pega. Danki, Si ta danki. drill, si ta melodia, si ta ki genero cu ta, e cancion ta pega. Mas no, mi kier just bisa danki pa support, mi kier bisa Aruba completo. Bai check mi cantica nobo, Pan cu Keshi, e music video ta out now. Un fun fact, nos a grab'e cu telefon, full e video. Just pa mane bisa cu ya, mi a haci un, mane sikiera un video di mi ta full cu telefon, just pa wak con e calidad di awendia ta. Y mi kier manda un shout out na Shadir, e ta esun cu a edit e video pa mi. El a haci tremendo trabao cu su camera y telefon, dus Nice. kerem cu e lo minimo cu bo tin, bo por haci masha hopi mes cu ne. Master, mi ruman. Hey, all the best cu release kinan tambe. Y nos ta pendiente pa mas di Delroy Talk den 2023. Thank you, thank you, thank you. Bendicion tur hende. Delroy Dosha, Talk. eso, esey ta Delroy Talk. Bin cu un saus diferente, manera cu mi a explica tambe. Bo por expect mas di locual ta bira parti kinan di.